Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube os. Nej hnov kuv tham lus li no, hnub no yog hnub peb hlis ntuj hnub 23 poob rau hnub Monday na, ces kuv rov qab los tham me ntsis xov xwm rau peb sawv daws. Kuv mus pib nyob rau hauv cov tawm nyob rau TV rau peb sawv daws ua ntej yom. Nyob rau hauv TV ntawd ces nej twb hnov hais tias lawv sau hais tias President Trump announce puas yog no, hais tias President Trump tshaj tawm no na, hais tias nws no tas los hnub vas xaum mas nws muab 48 xuab moos rau Iran hais tias yog Iran tsis qhib khej Hormuz ntawd hnub no tag kis ces President Trump yuav tua Iran cov xav thas thib uas ua, cov ntawd lawv hu ua nuclear power plant no mas yog cov xav thas thib ua nuclear ua fais fab ua ub no na. Mas kuv muab qhov no a thib npais me rau nej os. Nyob rau hauv teb chaws Iran ntawd mas nws cov dej tsis txaus cov pej xeem haus. Ces yog li ntawd no ces lawv cov no lawv muaj cov technology lawv mus ua cov nuclear power no lawv muab cov dej nram hiav txwv nqus los ces lawv lim cov ntse tawm lawv yuav cov dej coj los rau neeg haus no na. Ces yog hais tias nws tua cov power plant no no ces txhais hais tias cov no tuag tag no. Ces tam sim no President Trump thiaj tawm los hais tias Trump thiab Amelikas lawv twb sib tham me ntsis thiab Iran, ces lawv twb pom zoo li 15 qhov lawm, ces yog li ntawd Trump thiaj li yuav tsum muab Trump qhov no ncua tsib hnub tom ntej no mus txog ntua rau hnub Friday lub peb hlis ntuj vas thib 27. Yog hais tias Iran tsis qhib khej Hormuz thiab no ces txaus tua Amelikas mam tua no na. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb yog li ntawd. Ces hais txog ntawm Amelikas thiab Israel no mas nkawd kuj tham me ntsis hais tias nkawd yeej tseem nyob, lawv hais tias they are not at the same page, txhais tau tias nkawd yeej tsis nyob ib page uas li Israel hais nkawd yuav tsum coordinate tua cov paub maim ntawd nkawd nyias tua nyias lawm no na tam sim no na. Qhov hais tias nyias tua nyias no mas vim li no no, vim hais tias Israel lub hom phiaj mas yog regime change los yog hloov nom hloov tswv nyob hauv teb chaws Iran. Ho President Trump mas tam sim no nws confuse los yog nws yuam kev lawm, nws tsis paub hais tias nws lub hom phiaj yuav yog dab tsi rau hauv Iran, nws tsuas yog tua kom uas Iran ntawd piam tag puas tas xwb no na. Ces nws twb hais tias Iran cov tub rog hav kaj los tawg tag, cov tub rog hav dej los tawg tag, lwm cov neeg los tawg tag, nom tswv los tuag tas lawm no na. Ces yog li ntawd Trump thiaj li pab kaj Trump yeej li nej tham nej hnov ntawd. Nqe ob no piav me ntsis txog rau hais tias nag hmo thaum 11 moos tawm tsaus ntuj ntawd nyob rau tim LaGuardia Airport nyob rau tim Washington thiab New York tim na, tau muaj ib lub dav hlau los pem Canada los, lub ntawd yog ib lub Air Express los Canada lub, ya thauj neeg pem Canada pas mas li uas 78 leej ntawd mas. Ces los tsaws rau tim LaGuardia tid tab sis mas nws los txog tid ces ho muaj ib lub tsheb, ib lub dav hlau muaj emergency thiab nyob rau tod, tab sis yuav los tsaws rau txoj kab uas tsaws number 4 os. Ces yog li ntawd lub luv truck thov hla lub tshav dav hlau number 4. Ces npaj no tus front, tus traffic control na nyob rau saum lub tsev ntseg ntseg siab siab me me saud hais rau tus truck one ntawd hais tias truck one koj hla tau no ces tab tom yawg tsav truck ntawd hla ces lub dav hlau los tsaws tam sim thiab os. Ces nkawd sib nraus nrov poog ces ua rau ob tug nai tsav dav hlau tuag tag nrho. Tus pog es ua attendant nyob ntawd thaum koj nco qab peb mus, peb nkag tag mus zaum hauv lawm no ces ntawm lub qhov rooj peb nkag ntawd lawv qhau tau ib lub me nyuam rooj coj los rau ntawd tus flight attendant zaum ntawd na, tus pog pav duav zaum ntawd tej poob dav luam nraum av tab sis tsis tuag lauj. Ces yog li ntawd cov neeg nyob rau hauv tshav, nyob rau hauv lub dav hlau, ces hnub no dav hlau tsa hlo lawm ces cov neeg ntawd ces lawv pab lawv tus kheej, tsis muaj leej twg pab lawv ces lawv thau lawv tsuag tsuag tawm nram qab tag rau sab nraum no. Tseem muaj ib co los mus pw tim tsev kho mob tab sis lawv tias ab yuav tsis tuag lawm no na. Npaj no ho tham txog cov neeg nyob rau lub truck lawv kuj tsis tuag thiab os. Cov hauv hais tias cov lov txha thiab hais li ces ob tug yog cov tua hluav taws, ob tug yog cov uas ua hauj lwm rau lawv tab npas thiab tab sis lawv tseem tab tom mus pw tim tsev kho mob tas lawm thiab no na. Kuv muab tham me ntsis li no rau nej sawv daws. Nqe peb no piav me ntsis hla ntuj mus rau tim teb chaws Hungary los txog rau lub sij hawm no nej yeej paub tias Hungary yuav xaiv nom rau lub 4 hlis ntuj 12, tab sis los txog rau sij hawm no mas yawg Viktor Orban kuj yog tus swb pas mas li 10 tawm point, ces nws kuj kub siab tas zog nws tuaj thov kev pab txog rau ntawm President Trump tib si. Tab sis lawv cov teb chaws Europe mas lawv hais tias Orban no mas nws tus phooj ywg zoo yog Putin, ces lawv kuj tsis paub tias ua cas Trump ho yuav lam mus txhawb nws tab sis mas nim no Hungary yeej tsis ua phooj ywg nrog Amelikas no. Number 4 no tham me ntsis tawm nyob hauv TV ces nej twb paub tias nyob rau lub sij hawm kuv tham lus no ces ICE twb nyob tom peb cov tshav dav hlau ntau tshaj li ntawm 12 lub state lawm os. Lawv kuj hais tias cov ICE no mus rau tod los nws kuj tsis pab cov neeg nce dav hlau tod ceev no na, rau qhov tias cov ICE no lawv tsis yog paub ua cov hauj lwm ntawd, lawv mus ua security xwb. Tab sis mas raws li cov neeg hais ces nws tseem khuam tes khuam taw tod xwb na. Ces npaj no yeej muaj ib tsab cai uas lawv yeej txiav txim siab tias li cas los lawv yuav tsum muab uas niam TSA tshem, tshem tawm es lawv tseg ICE lawv tsis muab nyiaj rau xwb no ces Trump hais rau cov Republican hais tias kom tsis txhob ua li ntawd, txhob deal li ntawd li, kom kav tsij yuav txhua yam li hais xwb, yog cov kom cov Democrat no los nyoo es kom los phaj Trump tsab cai save America xwb no. Ces qhov ntawd yog Trump twb npaj rau lub 11 hlis ntuj hnub vas thib 3 uas nej yuav mus pov npav ntawd lawm os. Mas lawv hais tias tam sim no no ces cov neeg uas mus nce dav hlau tod ces lawv mus cov mus 4 xuab moos ces xuaj ntau yeej tsis tau nce dav hlau na, lawv yeej miss tag nrho lawv cov flight. Cov mus 5 rau 6 xuab moos ces lawv tab tom ncav nce lawv cov flight no na, rau qhov tias cov TSA tsis tuaj ua hauj lwm ntawd yog 40%. Ces yog li ntawd qhov tias peb ua kab tos mus nce peb lub dav hlau ntev kawg nkaus, yog qhov kuaj ntawm lub qhov rooj nkag mus xwb no na. Tham me ntsis mus rau lawv piav me ntsis txog rau Iran thiab lawv hais tias tam sim no Iran nyob rau vas xaum vas nas thiv no Iran cov coj luaj dim ob lub mus rau hauv Israel lub moos lawm no lauj. Ces lawv kuj piav hais tias lub moos uas ob lub coj luaj dim rau no mas kuj muaj Israel lub research for nuclear nyob rau hauv thiab. Mas lawv tsis, tam sim no lawv kuj muaj qhov xoom xais hais tias ntshe Amelikas thiab uas Israel no cov coj luaj txais coj luaj tag zuj zus lawm los ua cas, rau qhov cia li tsis muaj lub los mus txais tau Iran ob lub coj luaj ntawd mas poob rau hauv Israel lub teb chaws ntawd ua rau cov neeg raug mob coob txog 200 leej no na. Ces npaj no tham rov qab los ncig txog ntawm Trump me ntsis, Trump kuj tham me ntsis hais txog Iran qhov uas yuav xa neeg mus nrog Iran ces los cas ntawd mas yuav xa Jared Kushner thiab yawg uas Steve Witkoff nkawd rov qab mus nrog Iran khab nab ces los cas. Trump kuj hais tsis tau npe ntawm tus neeg lawv mus ces los cas nrog, tab sis Trump yeej piav tau muaj cag muaj ceg thiab. Tab sis raws li fam Iran hais no mas lawv tias cov no Trump dag nej es kom tab laj huj nce xwb no ces nej yeej hnov tias hnub no tab laj huj nce ze rau 400 tawm point los, thiab roj kuj poob ntawm 119 ntawd los rau 90 tawm dollar tau ib ka tham na. Ces yog li no, qhov no Trump cov lus yeej txawm nws hais tiag hais dag los yeej ua rau cov neeg muaj txiag nplua nuj uas lawv xaiv Trump mus rau tid cov nyiaj nce thiab nqis raws siab xav na, tsis yog tsis raws siab xav, nws raws siab xav na, ok. Npaj no ho tham me ntsis ncig txog Amelikas thiab Israel nkawd. Tam sim no mas hais li ces Israel yeej tseem tshawb cov paub maim nyob rau hauv Iran ces yeej tua tuab ntws li no na. Ces tua tuab ntws li. Cov paub maim nyob rau hauv mas hais li ntawd ces lawv yeej tua ntau kawg nkaus lawm, tab sis mas tseem tshuav ntau yam, xws li cov xav tham thib ua pra ma nu, cov xav tham thib tua coj luaj, yog no ces npaj no tseem tshuav cov uas chaw mus rau hauv av tam sim no lawv npaj tua cov mus qab thu dej, ces npaj no lawv kuj npaj tua cov chaw ua pra ma nu fais fab tej no. Ces cov no yog cov hais tias tshais tsis sib haum, ces txij hnub 27 28 rov tod ces Trump txheev neeg tua cov ntawd ntag no. Ib qho tawm ntxiv lawv tham me ntsis txog rau tim uas dej ntuj nag los lub khuv zeeg cua loj los rau tim Hawaii ntawd, lawv hu lub khuv zeeg cua no hu ua a billion dollar storm. Txhais tau hais tias tam sim no dej nyab txhua qhov txhia qhov chaw nyob rau hauv Hawaii, vaj tse puas tas tib si, tsheb truck txhua yam raug dej tshoob tag. Ces tam sim no mas yuav siv txog phav lab dollar mas thiaj rov qab kho tau Hawaii rov qab zoo li qub no na. Mas kuj ho tsis tau hnov pom hais tias FEMA yog ib phab nej ntawm cov uas tsis tau nyiaj thiab os, nyob rau hauv Homeland Security thiab. Ces tsis tau paub hais tias FEMA ho puas tau mus kuaj rau lawv, tab sis lawv yeej hais tias tam sim no nyob rau hauv Hawaii mas lawv hu ua historic wasteland. Txhais tau hais tias ntuj los kob nag no tag ces muab lub Hawaii ntawd ua chaw uas khib nyiab lawm xwb no mas dej nyab qhov txhia qhov chaw txij txij txej txej xwb, ho tsheb thiab luv truck ces poob rau tej kwj hoob kwj deg tag nrho no na. Es tham me ntsis li ntawd rau nej. Ib qho no ntxiv tham txog ntawm Israel nce mus tua rau pem Lebanon ntawd, yog mus raws tua Iran cov tes taw uas yog cov Hezbollah, mas lawv kuj hais tias tam sim no lawv qhov priority operation pem mas yog mus raws cov Hezbollah tawm ntag, rau qhov tias tam sim no lawv sib tua nyob rau hauv Iran ces cov Hezbollah no kuj kub siab tas zog tua rau nram Israel thiab. Lav thab npas Lebanon tsis muaj khuam xa maj yuav los mus pub los yog hais tias disarm cov uas Hezbollah no, ces yog li ntawd Israel thiaj yuav tsum nce mus. Ces muab ntsia no ces Israel tseem yuav tua cov choj uas hla ntawd thiab no na, cov choj uas hla pem Lebanon tuaj mus rau nram Israel los yog sab qab teb ntawd, yuav muab cov choj ntawd tua kom dam kom tag. Tam sim no hais tias tshuav tus puav hla tus dej xwb, tab sis mas ua cas los yog tham zoo li niaj hnub no thiab nyob li uas qhov Israel ua li tam sim no lawv yeej tauj xub li no xwb, ces lawv muab tej ntawd tua kom lov kom tas no. Ces piav me ntsis txog rau ntawm uas nim no piav me ntsis txog rau tim uas teb chaws Askiv London na, lawv ua tawm ib qho nyob rau tim London mas lawv hu ua anti-Semitism no. Mas hais li ces muaj ib co neeg Jews nyob rau tid pas mas 150 phav tus nyob rau lub zos ntawd, tab sis lawv kuj muaj ib co tsheb thauj neeg mob lawv hu ambulance no na. Ces npaj no cov neeg ntawd mas yog lawv coj mus thauj neeg mob xa rau ub rau no ntawd, ces nyob rau ntawm nag hmo ntawd kuj raug peb tug neeg looj taub hau tib si tuaj mus muab roj ywg tag, muab lawv cov ntawd hlawv tas. Lawv kuj pom duab pom ub pom no tab sis vim cov neeg ntawd hnav cov tsho looj tau taub hau ces tsis pom ntsej muag no na. Yog li ntawd peb mam ntsia lawv mam xwb xyuas saib li cas, tam sim no mas lawv yeej hais tias cov neeg vim tias Israel ua rog nrog rau thiab Amelikas ua rog nrog rau Iran no, ces yeej muaj neeg ntxub ntxaug cov neeg Jews ces lawv yeej xab npas ham rau cov xab tham thib uas yog cov Jews no li no. Es cov no yog cov kuv qog hauv TV rau nej thiab kuv peb na, es nyob zoo nej sib ntsib dua tag kis os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.